Beautiful, beautiful. Den um thon he, nal mo mo nge. Chapa ho ani nunga ta vang nom. As, nan pui du chu. Hitobang nikho loupi tah eimusah uva Pathen chu thangvahna ipe masapen uvin ahi. Respected Sir Paokhomang le Sir Helgenthang, OC and Second OC of Leimakhong PS. Amani lunggel hoina jalin tuni kho ahin Advent Christmas, Pakai hung pen ding galdotna kin gon lolhing tah in hung kichelha thei in. Hijeh chun amani chungin kipa thu ahin kisei in. Pathen phattheibohna changtou jing lhon tahen. Lom, lom. Ha? Katu, ne the nong soi lo. Katu. Kati nu. Single pui bola nung langa diak to to. Ati. Oi. Nge tong long. Tuni i thilgon u, i program u hi kumbul a pat a OC pa lunggel. Hitia hi, tuni hi. Kumbul a hi ngohcha kivah hen lang kum lhun teng le advance Christmas kimang le ti hi OC pa lunggel ana hi in, hiche chu tuni hi ahun le aphat te ho mang thei dinga Pathen in damna ichan eipeh jeh un, Pa Pathen chung le OC pa chungin kipa thu kaga phong in ahi. Hichu i vohcha u jong chun dammona atoh jeng thei a cha a hitabang program hi manmo jeng theina leiset chung ahi jeh chun, geldoh lou ding tin cheng ei geldoh sah in tuni program kigon dan hi. Ajeh chu kum 30 val hi service kahung bol tan, hichi tabang Christmas, advance Christmas program ti hi station a kimang kha nailou. Tuni hi apatna ahi. Ka service sunga dingin a memory apatna le achaina jong hitante ti hin ka gingcha. Hiti le program lolhinsah thei dinga, mensap ho, hung kikou ho jouse tuni lhomcha khatcha jong leu chun, naboncha chungun kipa thu amasan kaga phongin, nangho hung lou leu chun program hi lolhing lou ding ahin. Chuteng le tuni kakigon dan u hi sa hi bel thum kihon ahin, ami hi kavet le bel khat jong hi neh jou lou diu ahin. Isau hi ilo dam ti hi kaboina khat ahi. Ei, ipi hile, seima bang un tuni phat chomcha khat kimanchahna diu va hi program akigong gal in, hiche chu khatvei phondohna hung nei kate o. Leimakhong Police Station Advance Christmas Celebration, the 7th December 2025, time 1:30 ti ahi. First session program ahin, second session chu akigong pon ahinla, gon lou a program ahitai ti ahetsoh hel diuvin kaga hetsah in. Vaihom ding Upa Seitinmang ti ahin, Upa hi, Upa kakai lou lai e, het diu khat chu. Tun Upa vang kahi tan, Upa hi kahi lai lou e, hijongle ima asetna um pon. Kipatna vahchoi la, vannoi kipah hen ti chu anoi langa chu, program noi langa chu umin. Lou teng le iboncha va dinga isa diu ahi o. Phat patna tao ahile Upa Seilen. Ama jong program lou thei dinga phat mantam tah ahung hom jeh in kakipah in ama chunga kipa thu iga phong in ahi. Lemna thusei ding Pa Paokhomang Hangsim, OC Leimakhong PS. Changlasah, Pa Paolenboi, Bible sim ding, Gothang Paominlun. Chuteng le Labung Leimakhong Police Station staff ho jouse. Chuteng le Labung khat isah diu ahi ti chu iga hetsah u hen lang. Thupi le maicham hin tin cha hi, asei ding chu Upa Lamboi. Hiche hi, chuteng le maicham sa jong akikoi doh in Manglun chun. Chuteng le Upa Pu kipat masanga hi, hiche maicham sa chu nei lui doh ding ti hi kaga hetsah masa hen lang. Changlasah khat um kit in Pa Robert, ASI Robert hi ding ahin. Phat ong, koi tabang ahung kikhom ho langa, seinom, sahnom um kha ahile, phat ong ga kikoi ahi ti chu, ga het diuvin kahung phong in ahi. Lemna, houlimna, Pa Helginthang, second OC, Leimakhong Police Station. Tin, phat chaina, vahchoi la, Pathen in eilungset jal un, ti chu program noi langa chu. Sa un, phat chaina le an neh khomna tao ding Pa Kamgin, ASI Kamgin, Munlui Post Commander, ama chu phat chaina ding ahi ti chu iga phondoh thei uvin tin tunia kimanchah diu. Lungsim gonsan koi hen, lungsim gonsan koi hen. Pauchapna inei masangin, Pathen le Pathen kilak tah mai, chang khat chang ni kavah sim nom a. Loi to thei na. Pathen thu ngai thei tiu. Pathen in khovel ahepi mama jikin, achapa chang khat neisun chu ama jiak a khovel hudam aumna dinga ahung sol jo ahi. Lalpan athu ichan chehna dingin malei sompi hen la. Pathen man konin pauchapna nei hitiu. Eihepitu ka Lal le ka Pathen u, nahepina, nalungsetna te ho kachang u. Tukum kum 2025, kum bul a kipat a, tuni tarik 7 December kum 2025 tenga kamau nangman nahung pui a, keimau a dinga ka Lal le ka Hudampau hung penna nikho ahung naina toh kitonin, keimau Leimakhong Police Station in Advance Christmas te ho program te ho kahung gong lou. Mulou program hi jeng male, nangman ka pauchapna mol tak mai te ho leisan peh jal a, atak leiso a, tuni hin ahun te ho lo thei ta dinga damna hun pha kachan jeh un kakipah u le kengbul in kipah thu kagen ahi. O Lalpa ka Pathen, hun chomcha program kaman sung u hin, na Lhagao in ka mimal chet u neipol un la. Khovel boruok phatlouna jat chom chom te in eisun khum louva, ka hun te ho hi lok tak mai a chai thei dingin kamau eipui dingin na panpina kahung don ahi. Chule program kaman sung u hin, thugen dungtute, la pakna la sa dingte, la thucha gen dingtu upa pu ngei le, Lalpa, akigotnau dungjuiya, khel lama nangman mangchan la, amu akam alungthim angaitona te ho mangcha a, hiti chun dinpi dingin na panpina kahung don kit ahi. Bangkim vang na min loupina hi dingin, hiche ho jouse chu na khut loupi a kikolsak in ka Lalpau Jesu Christa minin kahung don ahi. Amen. Lhamonna, kipa umtah lhamonna pauchapna chu Upa Seilen a konin inei jou tauvin. Tuhin lemna thusei, Hangsing, Leimakhong PS. Masapen in, phat le phat pha eipeh uva, Pathen kathang uve. Hichan in, tuni khom khom jouse, nute pate, loi le pai, police kan khompi sopi nao, police kan khompi ho, khom ho jal a sopi nao ho jouse, honun, hung to ding, tham ding, boi le jong leu chun tuni, nan dalha uva, chulai, hung bol u, hung ta, hung jaopi jeh uvin, chung cheh uva, pa thu kan sei in sam kan bol uve. Ding thusei ding, thusei Pathen min jong le, kam kam a kan sei ding tin, sei thei jong le, ni khe thei mu tin. Enjoy, sei tin, mang in sei tan. Hung lai, hung join join a hin, ka gel thupi pen chu, advance Christmas man ding chu ka lung a kilang in, ti chu. Ha, kum lung te a, station a i um lou ka the pon. Um la, transfer lou kichi thei hin na. Hinla, ka lunggel a chu, i um a hile, um khat chu mi na chu, nepna khat na hin ngai ti chu ka gel in. Cha chun, tuni, dan kithat ko cha hi. April date 2 a chu kan va kan hin tukum. Pathen lungset in, vo cha jong atam sel in, natna vo, natna ya kisei vang in, kiva chu na hui kha in. Tuni in, vong pen kitha thei ta. Pathen ka thangvah kit in, chu, tabang, kin ga bol lou ti, kin kiti, alen le neo le, kin kiti, va mo bol pai lou in, insung cheng so ke, tiu hi. Kin, ka ga kibol, ka ga ko, va chun ko chun neo cha ga bol ding ka tiu hi, hinla. Kyo se sen ka ga ne kiu chu, ka ga gel va hi le. Thing ka sa pouvin. Cha chu in ko sopi, ve nao, chate naote. Mi sopi du he ta ka sei hin. Cha ka sei be nu ke le. Agam lo, ya ke le si ke nu si pa hi. Ka loinu le, chate hung hung he jing ahi. Ahinla, jani gei chu ka tu hon le, exam bol to tu, jing le kon cha, chate exam pat diu ahi. Kei chun, na hung uva hi jong le, jing a exam la del kit ding chu ka ga gel le, jingkah le, del kha lou ding cha ko bol ding ka ti nu mo chu sa le ding man jong. Ahinla Pathen thilbol ni mai in tin. A khat teng le, phat che le hoi che hung sodoh thei ni a chu. Amaho jong hung thei ding uva chu thil, aban in kun ti thei ding uva chu thil soh jo hi ti lau chu. Hi, eima dei banga thil um lou hin. Ei dei jat kisei nom jongle, jat kibol nom jongle, Pathen thilgon hin jin chu hi. Chijeh chun, mo chu kasa he jing in ken jong, jongle. Nang ni bon na, cha pem ji te le nang, no a, ko ni ko, nang na gen si hi be un. Ajeh chu, ngailutna jal a kan ko ni. Ngailutna, ti chu, ko si se police, um khom uvin kum lhung keng ka kibok uvin, sia pha, kam. Na le sat na le, boi na le, insung boi na le, ti sei tu. Na in ka te sopi u le nao, kimu kha lou thu, anom poi, ahilou, i hing poi, ti a chu ka lau a. Kan ko soh kei u hi. Nan seipi uva ding, nan seipi uva lou ding ham, na loipa ho, ti ha nao, te nan seipi uva ding nam hom thei. Ei to second OC pa jan pui lou lou, absent na ne ding le ka pi ho ni. Ei chu, ti ga lou ai le, ti li, ti kam, ge ko lou ki um jin. Ho lou ho chu, ni na pa nan video he ka pi ho ni. Chu, ho mo in te chu la sa diu hi na. Sa chu, ho lou ho chu, nanu napa te kan pui diu. Chu nami ho chu la jol doh lou diu ka he soh kei uve, hi chu solo ho ho he soh kei uve ti na. Ai ti jong le mo jong, in ko te ho ang, ang thei u pa sei kini. Sei sei na ka sei, um tham. Pa nung ge sei sei ni. Ni jan ka dam, pa nung ge sei ding. Hi chu ho kinepna chu, ipi, Nangho loi ka tahsan uvin, in ko teng ka chain pui uvin ate, mi 20, 30 ka lam kisu to pon te tia hi, kana lunghah thim hi nen la, mi hung thu khom chem, mi le pa te, sopi le nao chem ka ga mu la, thanom behseh ding in, ka sei dong, ga lam ka hai loi. Thanom behseh ding. Hi chu, expect to bol lou hi, mi ja in ko, to nyam ka la de, in 10 ka la de sa ki hi. Ko chun 70 ho to ding ham kana ti u hi, la. Ava se ni to uvin, kipa um he jing hi. Alo, nong lo hin sa, vi no chunga kipa, vel vel kipa thu sei kati nom e. No ja la ti lo hi. Ijat bol jong le, no ni um pa pi lou va, ni lo pu lou va, le to se sen ka ne diu, an lo hi. Wa hi, Chai na lang le, ka sei ni le, second OC pan, sei kit na dong ma, chai na sei dong. Ma, kei sa ma sei, tem che kit na, ngai nung lo man sei dong, kit ma ni. Ei ma kei hi ai. Wa hi, mipi mi kimu a hi le, kei vang chun. Koima ne lo po lo ding, ge kha diu hi, ge sai pa sei ma koima po lo diu hi. Chu sei nom hi na. Koima ne lo po lo diu hi. Ka gile kel po he lo le, an ne pa hi lai tu ko te, in kam pa kha ni, so ke diu hi. Ila chun bo khen diu hi. Kipah in, nangho jal in jong, nangho in te jal in jong, police ho jong, police station a um ho jong. Nu te phat jal le pa te phat jal in, koima kingol sa jong, chin del ding um poi. Mi, pasal ijat, 30 20 kiloikhom sunga chu, am lou a chu sei le, koi khat le ni chu, aga, sina jep aga, kam, thama jep ki um nan te, jong chu lom lom mai chu sei na. Ga, sei ga ngai lou a, khat lang kikol le khat lang jon jing ti chu um pon. Apa soh kei uvin ti chu. Ka seidoh nom u chu ipi ham tile, insunga, mipa dinmun le, ga micha, sa kapa khat le, tina chanu khat hina. Sei ngai uvin, chun ho chu ngai kipa thu ka sei. Nan kou na tuni jong tu om te na hung uvin. Kipa thu, vel vel. Sei sei jeng, ka sei chim lou, ka sei sei jeng de. No, ka mu a hi le. No jal a, no hi, apa u he ka ti nom e. Sei ngai ve ka ti nom e. Abana phat che ding jong ina hung keng le, ipi na lo diu ham. Abin le he ti diu ham, sei na ngai diu he, ti na ti na sei ji diu he. E cho, sei ngai na mo la ya, um ko mo he, ga sei ding ka um na um jong he, mei nei ka pinai nu ni, he so ke vin ko mai hai ko vin. Ti a hi, kei jong ka sei, koima kingol sa um lou diu, koima sei ngai lou um lou diu ti, keiho ka sei pe nu hi, enge, koi lol na, koi keng chu kikha jo vang. Jong le, neh le don jong le kitip ngai e. Kingol sa lou ding, mi mol po bua um lou ding, no, na melse uva hi le, station melse hi. Tia chu, ching thei ta em diu ve ti kisei hin, tu chan gei in khum sunga hin, mol choi a jep loi loi ding ahilou le, ko a, punishment na sa loi loi ding koima akium hih in. Police ho chunga jong bol che chung kipa thu kasei nom in. Amaho jong sei ngai uvin, asei ngai nau ipi ham tile, insunga, nu le pa te, ji te in. Na kibop pi dan, sei ngai nau. Chu, nangho a kon a hung kipan, insunga kon a hung kipan e ti chu kasei nom e. Sei sei jing ni ta. Ka thei ta. Hung din dong ngal pha na chun. Sei ma. Lim mo na ve lo ka mu su te hi chu. Kipa na chu sa sam kimin. Tunung tubang jong le, tabang pha le mu in nei kit uva, in gon uva le, tunom ta, hung kit diu e, police station he ti mana jachat ding ahilou le, hung lut nom lou bol lou de. Keiho jong police kahi uvin. Amo, keiho chu a reng in, OC a uvin ding, OC, SI a jong le, insung khat ihi uve ti chu kasei nom e. Lampi lamphang, hoilai jong, ga jong le, iga kime het uva ahile, ei ning jong nom. Koi koi ding jong iga kime het to, lampi lamphang a kime ding jong le, iga kime het to le. Aphai nam na khat chu, hello hi din, pang khat loi nu khat chu, in jong, police ho loi nu he le sopi tin hello in. Pang khat chu, ho nge lo bang le ho leng. Amaho pum na si ti ve na nu. Tia chu ga ki ko nge he na in ni pai. Iga ki nge he to a, iga ki sei to a, iga ko me pai. He tu le pai ti chu kasei nom in, hung kon hung doh jouse tuni, na chung cheh uva vel in. Kipa thu kan sei kit in, an ne lou a khat chai po lou ding ahi ti chu, avel a kan sei kit in, tin kasei ding lum lou a um ahile, kei si pan ngei sei in sei pi tam te, pai. Kipa um tah, limna thusei, sia konin, nei tauvin tuhin, chang la sa. Pa Paulenboi a kona, vahchoi. Kahin te masapen ahi. Ban kit in, tuni hitobang kin loupi tah hin gongdoh a. Langpen a sei jeng dinga chu OC pa hin, second OC pa hin, amani jong lungpi thil phatah ahin gondoh lhon a, hitobang kin mangkhom thei a i um jeh uvin, amani chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Pathen mite kipa lopna sauvin Bethlehem a chu hite hung lhon u hi. Hung ga veu te, vantil te. Happy Advent Christmas. Kipa um tah, Pa Boipa konin, vahchoina ngeitah ingaikha tauvin. Sei kit nom chu, Leimakhong Police ho hi vangpha uvin, kati le chu Upa Olden jong mi thum inei jun, artist jong mi ni le thum inei jun. Avat chu iumpouvin ti chu, iga het diu. Tuhin, aban program che kit jeng uhitin. Bible chang sim ding, Golhang Paominlun, ama phat pe tauhite. Tong phat phat pi rom san Pathen kathangvah in, tuni phat a kahin sim diu chu hi ahile, Isaiah bung 9 chang 6, athupi, khonunga leng chang ding, chang 6, eiho din naosen khat apengin, chapa khat eikipeuvin. Ama hi eiho vaihom a pang ding ahi. Ama hi thumop them kidang, thanei pen Pathen, tonsot mipa, chamna leng chapa kiti, Pathen kathangvah e. Pathen Bible chang ngeitah ingaikha tauvin, tuhin Labung ti ahi, Leimakhong staff ho jouse, police station staff ho jouse. Ka jao. I hup lou lai pi ho. Hello. Tuhin in jouse bana chun Manglun chun maicham sa chu hin lui doh hen lang lang ahin. Tuhin thupi sei ding le maicham Upa Lamboi, aman aphat man tamtah hung kilo te phanpi. Maicham kahung lui to ko. Hiche maicham hi nangma min loupina ahi a. Station a din nangma na malsomna service nasem jouse hi tahsa le lhagao a damna hi sena kachan nau. Station hi thei hi ve. Lhagao lampi, hiche station a hung tung jouse hin nangma vahna nei cheh ding le, la loupi dan mu cheh na station hi thei ding hi station hi. Kong malsomna, malsomna, kong don pa. Tilou khat u kasah kahiu pa tuni hin. Abraham le nangma nei umpi lang. Keima ni nangma nei dinpi a. Ka thinlung choi hi nangman dinpi ei sanpi din loupina le choi nangma kahin nangma hung kin karan pau sei ko hi. Amen. Tu hapta sunga chun ka imut jong kisukha pon. Ka lung jong vai vai jeng in. Ipi jeh inem tile ka thupi chan hi ding dan in kana kihet pon. Steno sipa tun phat khat chun same kicho kit cho. Neh ding phat chu ka lung avai e kati le neh dan in ka e tin. Neh lou in ka che tan. Ka kingaito, ka kingaito le. Major James in, nilhah khat ni sanga ka pu jong in. Ai pu e, Pu Pau hi phat ipi uva pai lou ham, thupi kichan sah ngai la ti le. Sa ni ma cha si pu, si ke mu si pan. Abon a he sai ta, um sa ka pu he. Jani chun na ka to hong le u si pan. Lamboi ka pe ti bo he ti ti ka tin ja pi ding. Lana in ka chi to hin pung 11 lang hin Bible ka ben imacha ka he. Si ni ka he. Chule ka chun tuin, kho sunga, houbung sunga, thupi kichan pi le, ka boi lah lah in, ka lungset pi lou chun. Ai, pi la masapen hin, amasapen hin ka tin. Chan vangpha ka kichan, ka kisahna sung hin. Christmas, i OC pa bang in. I bol kha lou hin station a tuni. Advent Christmas le Police Station a pan kiman a. I gonpi u le. Aban in second OC pan program a nam buai chon sa kit le. Vangpha ka kisah ni Police Station kong lou hi. Tong ka hung lut kahi ve to. Ahi chu, lai posting lou kahi bou, aya kahi. Uniform tong lou lou so na so le ta lai tong lou uniform tong. Chen chu chunga kong ma hin thil tampi ka kijil in. Tahsa le lhagao ti lou ka kijil ko tampi. I chon dam, i lut dam, i tong ti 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 si ti. Second OC pa di di ka si le. Ama hi, lo ki hung ding le, ina pa hi second OC pa si siam le, i to ham ti mai ti hung ding le hi. Ama hi, asin sa na ti han, every step. Decision la na jouse hi keima, ka personal, ka mi hi na, ka ti pa chu. Mopo khat ahi pa hin, lampi tampi ei ko ka he. Adih seh in, Pathen in, i le ton ngai koi pi in ka ngen to, second OC pa ta ta ka sei. Insung mite boina hahsat ijat damlouna sa um lou le, ahoulim dan ko. Ei, i kisan a. En ipi decision i la a, aman thu thu i te si hon cho, aman thu i tu chi. Chuteng le OC pa, ama. OC tampi aum in, ama ti ding hin, i ti ham, tu ti na jong chun, masang jeng a chun ko ei ho hin, second hand, ko ho ko. Ahen supe din ka jite. Ijat jat nang pon nam, nang kile diam chun. Mang nun loi, mang min nun loi, ijat jat po ham. Chana boi ka mang yeng hi. OC pan chan ni hai lungset ni. Ijat na tong ka tin, tuni hin tong ka, ka jite mang nun ni ka ti pan ka ti ham. Na jite hi lai hi na ka tong bai. In ko mang hi le ti na um chi. Ka ti pan ka, apon. Iti khosa hi na di. Sepai jite ni, te hi Pathen thudol le lang na. Nang kiletsah ding ka dei nai sa tu. Lungset te kiletsah ding. Leiset chung pasal ijat nai ahi na, na jite u sepai ka pan uva. Tuna hi ka jite u hung hai ko hi. Minu mipa te ti ni, pasal bol ho. Na nu na pa te na. Na ji a lam thei na ijat ve. A service na hi ijat lampi, i kum ijat a chi hi na pa ta pi ka ti lo hi. Na ji na mo e sum chu na chu i tang. Chi hi ka tho ding, chi hi ka va, chi hi ka poimo. Chi sang a hin na ji a ding, na nu le poimo ka ti chu. Na ja tho poimo ka ti chu. Na cha a ding service bol e. A sum le pai hung lu che se kai ko da la, a um na jo chi a ding, na ji poimo ka ti chu. A poimo na chu. Tuhin, na ji ju le sa kham jong le, a sum hung pe ko le, don lo hi la, ko san hi la, in ko nu ka pe. Ka OC pa hin, ka COC pa hin, officer la, na, ka ji ja pe kan chu. Amani ji te, tin ka ka si, ei jong si. COC pa, ai ka si, ka phone ka be ka lu, anu to, ka ti ho ka. A pon free fan, loi le pan. OC pa chu ti mai. Keiho anoi to ka ji te lou le sa lang chu. Be ka ri te. Te ka si. Tu ni amani to le ti. Te ka. Be kon ta ko le officer ji na. Lai officer lo le lo lai lou le sa pa ni chu. Keiho sa ti sa ka lo ka ti. Ka kipana tam e, sei jong tampi ka nei. Lai hung lou sese ka sei, hung kei ka sei. Akam tampi nang te. Ka houbung sung a kon, ka ring ko te din, achompa ka sei din. Ka sopi nu hong kon, tu sei sao e, kei din. Kai pi le. Tuni hin ka lou jong thupi sei chai ta ta ni ti. Pathen thupi pon sa pen ni hi, ka na ha sa ya sei ka ka pi. Ti masang hin ipi thu le sei va, thu pon che, thu ja chu, chu, e pa lo na. Leiset thu jing sa ti sei ni tuni, Pathen thu li hu le ka ti. Ka nu pon na. Masapen in OC pan, pe pa ka nu sa pe na. Ya na, Advent Christmas gift ti. Chiong hi mi le, kei Vaiphei, kei Vaiphei pon ti le. Nei ti Vaiphei, kei vang chu. Ka pi ama cha ti lo chu kan lo ama a ka pi ama ti ma cha. Ka nu in hung kin, si hi ka kan ho pi ka ti hi. Sa hu. Abana second OC pa. Second kum lang ina. Yamang na. Yamang na party. Ajo ka sei ma chu station ka hung ding thil tampi tahsa le lhagao ka ding nom to te ding hin tampi nei jil ti na. Nei hi ve ka ti nom ding ahi. Chuti le ka noi a sese, kei noi a sese. Na hin dan na kep lou vale. Khovel, leiset a hung dan na, dan salam chu man chi na ke ti na. Tampi mi nung na si tu tampi kong ke. Chi vang na. Pathen thu lo lai ong, kei a chang le, ka reng ka kitoh lou a, ka pan na thil na mu mai ti. Ka reng ka kitoh lou a, thil ka bol na mu mai ti. Ai a ken tahsan na reng a pai ma cha si. Mihem khat chu Christian hi chu ken sepai hi lou. Christian hi, pa Christian a. Pathen hoi ta Pathen a ngai ko ma ti. Cha chu pa chu ei chi sa. Eima nu pa kichi, Pathen pa chi pa. Tunin leiset chunga hin mi tampi in thilpha bol ding. Mi evangelist a in Pathen thu asei, asei chi ding a. Mihem hi pi tam asei in, i chon khat na hi zero, zero tin, ma ka pi koi ti chu. Chilo sao ta bi ti koi, i chon, i pen pha lou jeh chun, one i hap thei lou ve ti chu. Na pen pha ni chun chilo ijat, amasa pen a one i koi. Thilpha ijat bol hitin, Pathen lungdei ijat bol hitin, pen pha lou koi mo ti. Pathen a i bun tu sa. Kithunun a poimo e. Reform service hi, kithunun a ijat hi. Na, Pathen a dinga kithunun a. Na toh nom lou khat loi lamkai tong ni a so na thunun lou kithunun. Anu ya na thunun. Kasei sao in, aman man in hung chok in kati. Leiset chu ipa mun hi hi. Lai in khom tuni program mang jouse hi. Phat le jing le thai le transfer order hung got mai hi. Koi lang lang i chi le koi. I um khom thum phat ni dan su hi. Kilungset tah, kihepi tah, kipuna tah, kisupport tah, khat le khat kilungset tah. I mat ding pau hi. Ka deisah le Pathen in eigot nau, Christmas chu choi hi. Achomcha lai hin, dei dei na pension in, ka service ding hi, ti vang chu, kon chan sei ti. Yo, pha lo pha din, i ham ka ti ai ka posting mai kong ti mai. Lai mo yo, transfer lo ko mai. Ahi, phat ti je, i um pe hin. Tuni kei ka phat lou nang he so i um khom ti hi. Ka si nang he so i um khom ti hi. Pha ya ko ngai chu ka sa ni. Pha ya ko ngai na ko ka sa ni ko. I um khom ti hi. I um khom ti hi. Thilpha kibol to ding hun lem cha hi. Thilpha kibol hi. Chuteng le, sepai hi jing le, Christian hi nau hin Pathen thu hi ngol hi ka deisah. Pathen a hi, a hin kum ang le chun. Bible, lan ni sang, Jesu i ban hi lai. Christian hi ve, sepai hi vang un. Tuni i sepai hinau hi, masang lai a, masang lai hi, i pu i pa te chun, Mizo nungah hon sepai a ti a dei. I pia dei pa. I Mizo si a ti ti. Medical a fit, tahsa a fit, a ti ma kim, sepai a dei ti chu sang fit ti ti. A fit jouse sepai a pang hi, Christa sepai a. Insung a mi pa mi chang i ta ve. Station ina i mu a, i hin da lu. A hoi na nu na na ngai ka ko ji. Ko na khat da si ko. Station a um a chuang nong nong ni na te ji ko ma. Home Minister ko ma order na pila. Zu ko ni na ni ko na ko ji. Ka ti nom pen chu, lai a i hin dan hi, ina i hin dan a kibang mai le, nang le nang kiti, mi pa ti ta hi na. Station chuan hi, in la hi le sun kiti dem. Ya ko chu ti ko ti. Sina lam thu ka sei na. I focus ka sina lam hi lo. Ina i hin dan, na i hin dan, i hin dan, i kampau hi lo. Christian hi wa, Christian sepai hi le, i hin dan, i hin dan. Chuteng le, ka pute khat in asei in, ata, mi ma ka hi te ma. Ka deu te sui asei ta. Joa phacha, phabi kung. Anun, api, atui o ma, thingkung a, ahi le jouse khu, ahung teo ti ma. Kei, ka ti ngai, ka chong pi hi nu pi, pi chu ka hi tai, ji cha kong ni nu pi. Ka ti ngai na ong pen chu. Chapang kham thak ni ka in, ka thisan a chi pa hi ka cha pen a jui hi, ana hi chi nang. Thil si za ka na mo ka hai si. I le le ding, i nu pa ni i le le ding, i sel sel lo ne, i cha ten, i thisan ni. Gan cha ni mo a cha ten, a pi no a jui hi a ne. I chaten i khut hung jui thom thom in, a Jesu i thisan a kona chu. Ahung jui ding le, i tama na koi mo. Advent Christmas mang in, ko, in song in ta. Ni makai kum kum ta. Kum pi ka kum sai kum. Kum hung lun bai chang hung sin. Avel in kasim doh ding in, ngai lung sim. Isai bung 7, bung 9. Chu jong sim ni, bung 7 chang 14. Hijeh a chun Lalpa mama chun teptena hung pe ding ahi. Ngai un, nungah gilthou chu gai in, nungah gilthou chun nao hung vop intin, chapa hung nei intin, amin in Emmanuel sa ding ahi. Thutheng simna. Pa Pathen loupina chang. Nungah thengthou. Christian ihinau hin thengthou lou apoimo e. I Pakai Jesu ahung pen ding jing jong hi nungah thengthou apoimo e. Nungah thengthou apoimo, nungah thengthou hung pen ding ahi. Kavei khat chun kalung pang ngai. Kangaito na, kagelna hung pot khat chu. Joseph in jong pan lentah anei. Nungah thengthou thengthou. Aji chu ji dinga holsa chu Mary. Pathen in achapa neisun, nang le kei thatdoh dinga ahung sol chu nungah thengthou ahi. Nungah thengthou achan theina ding chu adongmapa hi. Akikhaopipa, ipipa, ama jong golhang thengse ahi. Nang le kei Christian, Christa sepai ihi, ithengthou. Achaina seitan, ni nga le teu. Alaltouna athupina jouse hung datha, ahung tung ding, ana pengsa, date 25 a peng ding, i Pakai Jesu hi. Athuneina jouse, abol theina jouse khu, bol theilou. Bol theilou, ama le ama hung kithana, nang le kei chonsetna thi dingsa, huhdoh dinga hung kalson ahi. Nang ipi, nang ipi, nabol thei nada. Athupina jouse hung kitha a, thupi lou penpen a, tekahnan tulai, alen alal ho lupna tobang te dinga chun Manipur a CM lupna lut ding ahi. Ahilouleh India Prime Minister pa lupna tobang lut ding ahi, example ding ahi. Hiho jouse, athupina jouse hung datha a, nang le kei na hung pai, nang ipi nadatha pi tai. Tutu Christmas hi ngaito ding chu, nu le pa te kaloi pa, kaji teu nei uvin. I Pathen in nang le kei a dinga, alaltouna, athupina, alalna jouse hung datha ahi, nang ipi nadatha pi ngai am? Christmas hung tung ding ahi, ngaito pau te. Genthei hesoh gim genthei, athoh ding jong ahet ahi, hetna sasa achi ahi. Pakai Jesu a dinga ipi nathukim ham? Natucha tenten ipi, nahai nathukim ham? Ajo lou ding imacha umlou, abolmo jong umlou. Mana uma jong, jema uma jong, i Pakai Jesu ajetna thusim khu ihet diu ahi. Koi kah tabang. Ijat ham khun atahsa pan jema hi, asa teng aphe le doh ji ahi. Ti khu ijat ham kijep ahi, i Pakai Jesu. Hiho jouse a kona phattheibohna jam theina i Pathen ahi. Hiho athoh ding jong khu akihetna hung pa i Pathen hin nang ipi, naletna, nalalna, nabol theina jouse ama anga nasei a, bol theilou a, lel lou a, lal lou a, naum thei am, naum pha ta em? Ti ngai te. Nang le kei a dinga, gangchah pumpum genthei. Hesohna ijat ho chana hung thoh pa, i Pakai Jesu hi, nang ipi nathipi pon am? Ama hi phalou a nathi nom am? Ahung thina hi athona, ahung penna, leiset a nang le kei lhatdamna ahung toh hi athona koi nom em? Hichun, hung seisao kit dingin, seikit ngaidam utin, isei kha ho, hung pa, ini hi ko, ini ma so, na. Pathen thu neitah ngai tauvin, pa Lamngai a konin, Tuhin chang lasa, na khat inei kit un Pa Robert, ama phat man tamtah lo dingin i kou tan e. Lo, lo, lo. Tuni Pathen lungset jal a, phat pha kimu a, vahchoi la sa thei dinga ka um jeh in Pathen ka thangvah in ahi. Chule, Lemkong Police Station a hi thumvei posting kahi tan, tu chunga Sir OC pa, Sir Paokhomang, ama tabang tah a bol hi nasa mong mong jeng in. Hichun kipana jal in ken jong, pon ka silpeh nom in, lungset in, kithem mo ba. Sir, lungset in, lungset. Program kachan hi kei jong kakiphalam tho in, kipah jeng in, tuni la kasah ding hi Christmas la hijongle, in chunga khut nasa kahin sah ding hi. Vangpha umtah, vachoi lasa, Pa Robert A. Sai a konin ngaitha tauvin, tuhin, koitabang, Heart ong sunga hi, seinom tenten nei kha, invite kha, chomcha, hung ite. All Manipur Presbyterian Churches Association, kana put uvin. Keiho hi group ni a kakikhen uvin, Armed Police, Civil Police. Hiche association a chun Civil Police lang in pa na hala pe lou hi. Manipur Rifle IRB ho ngan, Sir Christopher chu advisor kimangin, Sir I K Muivah advisor 2, H T Gangte chu advisor and officer dang dang ho jong chu ana pangin. Thupi tah in Advent Christmas hi ana kimang ji. Ahile, atamjo hi battalion headquarter a ana kimang jin. Ahile, Game Village a khun khat, all police department quarter, Game Village a khu, whether green or khaki, abon a umna mun chu NPCCA head office ding kan bol. 2021 a chun General Secretary in kei election a eihin kaisah uvin, first time a Houbung Secretary chu kakop in. Hitin thupi tah in sepai hi civil a hin dan hahsa ahi. Ati amin sepai nungah ho eiti ji. Keiho hi, thu sek thu kiti hi, civil a dinga ngai a ngai ha hin, keiho dinga hi mal cheme tabang hi. Ya, OC pa hin, "Hey, thu," anti jong khu, civil a na kha leu chun, natiu jong ngai ti, keiho dinga hi welcome address hi, na. Ya, sepai ho ka ong ngai pon, ka kihou nau jong hi, midang jale, ngai a ngai mo ji hi. Ahivanga tunin kin encourage kabol nom hi kakipapi mama in, mangin. Tuni hiche Leimkhong Police Station a Advent Christmas nan nan hi. Kei jong, imacha jong le. Tuni kal, nilhah khat, nikhat jong chun. Kum sap to, ringa kache hon chun, ground a sei pan ahitai. Tuni kal jong chun pu bel in, pu in bol kit in. Achun second OC pa in bol kit in. Kachanga kahung kibol le, with family ti chun kaloinu jong kahin kipui in, kachapa neopa toh ahung bol in. Hiche kipapi mama jing hin, police officer jousen Pathen ahet ding ahile, anoiya hon aja ding, anoiya ho jong kicontrol thei ding. Mola kiti sanga hi, i discipline a hi mi vetsah ahile, mi hin ajui thei jo ahi. Kei jong kagim mama jing in sepai la lamkai kiti hi. Amaho hi lai station a hin kei, 2018 chun, Silchar a company commander in kache in. Ne samang company khat ding mi 60 chunglang peh ahitai. Ahile, Silchar a kalhun til u chun mihon Black Cat Commando iti, ikai kicha lou hi chu. Chang khat in ihin lou hung leng lou tan, ham bel hotel a, mi thil ne thei pon u in. Silchar OC pan phone bol in, "Oh sir, anything?" "Are, I have arrest four of your jawans." "Are, in what case?" "Drug ana neo in, ahi tave." Kalunghang behseh in, kache in, ka gari ka Gypsy ka tol in, kan post, kalunghang behseh. Bei ta ka ve hi, kei hi, nisa nei ka vet nom lou hi. Ka pe le, thil ka kipe, kiam tin ka kipe le. Ei jum so dan dan chu na, ka jachat behseh jing. Hia hi sepai le thingnoi hin Pathen ahet a pha hi. Ajeh chu thanoi a hin kihi. Pathen akhet teng le Pathen eihuidam diu ahi. Hia hi Pathen het lou hi koi a boi hin tunin. OC pa in Advent Christmas ahin bol hi, bohcha vah jeh a bol hilou in. Lhagao a javan ho jouse jong ipen thah diu le. Pathen a Jesu Christa nang le kei dinga genthei ni seh chunga Bethlehem khopi a hung thoh pa hi. Agenthei dan hi, nang le kei huhhing ding ahi ti hi, sepai ho jouse het diu ahin. Kikom thei lang le, kimet to le na tah tah hi, hoilam khat a bol a, kei control ho jong khu, abolsah nom ahi. Hia chun, upai umlou ahi, sepai in Pathen het lou ahile, ima khu hi danger ahi. Hiche hi ken kapuna pen hin, tuni OC pan ahin bol thil phatah ahi. Tuchung UP kache jong chun, vangphat ama, amaho, Kuki ho hi, civil police ho hi, outside Manipur che lou hi. Civil police ho le LBM ho chu che thotho in, tuchung chu UP a kache kit uvin. Hey, boarding warden kibang kit. Chua hung kidonlih loi. Jachat ma kium na. Henge, thingloi toh kikap to in, ama chu hapan jeh a thi tai kiti chun kithang-at thi. Mi khat thi, ipi a thi ham tile, ju a thi hi. Hoilai sipai ham tile, Manipur sipai ham. Ya, commander hi jachat na mama hi. Ya chun tuni hin officer hon Pathen ahet teng ahile, anoiya hon jong akivolsah thei pon. Lemu police hon kingolsah tina hipon, kingolsah lou bia hin pon man tiu va hile. Area Leimakhong lhang hi, lhang neocha hi vanga hi, a population hi kisim le, nilhah le a-on dang dang hi atamjo kimai thei. Hichu control dinga hi, eiho sepai ho police in jong bazar a mi musit sit a ju choh talou diu. OC pan tuna Pathen a ilamkai pau hi ijui ding u. Hoilai, hoilai jongle, IRB duty bol ho jong naloi napai hon, bai ju dolou ten tile. Eiho sepai ho hin Pathen ihet u ngai e. Ju le sa, nisa number 4 kiti ho mong mong eiho kham ding ahi, eiho ani lamkai pan teng uva hi. Ija lou hung lhasam ji. Hijeh chun tunin kakipah mama jing hiche invitation kamu jin. Lamboi jong Pathen thu a itilkhou uvin kipah umin. Hijeh chun Pakai Jesu Christa hi eiho dinga genthei athoh ahin, agenthei thohna pa hi eiho inopsah le diu ahi. Hiche ikisan thei lou va ahile, eiho jong leiset chunga i Christian hilou, hitan lou ding ahi. Kalung ahel in, sepai a sunga, 2023 a pat a sepai sunga Christmas hung talou. Kakiha dan dan chu, first time a secretary 2009. Hilai rifleman a kan um in. 1990 chu. Bai Lunthang, tu SDPO ahi phat a khu pai, loi pai jongle, mi kei sanga sang sang kati. 98 constable hi, training kabol khom ana hi. Kei Green lang kana hi. Ahicha chu BA second year kasim, BA kan chai khu neta hi, kang kibol ama khu 2001, 2008 a lut kit in. 86 a recruitment 7 a sin in kathah lut kit in. Hitin kang kibol pom pom in le. Hilai chu first year mama kana posting a chu. Sunday school superintendent, Bible hi BTS kana chai ji. Churachandpur a. Ahi Bible student hi eiti uvin. Sunday school superintendent eiti uvin. Asin a kahung lut 2000 a chun. Secretary eilheng uvin. Gandhi um chun kithoi. Asi chu pe thei hi. Asi kabeh masanga Sunday school superintendent eihet uva. Asi ni kan bia chu, ei officer ahi tai tai. Secretary ahin lhen. Kache ti pu pu le, eilha lou phat uva chu. 2023 a chu Salpha pa, Additional SP hi first time a quarter type 4 khat um in. Kei zone 3 leader kahung kit tan, sir na quarter kachan ve. IG pa kasei sa. Okay. Ai quarter mi tamtah, officer tamtah kichu hi. Kachan khu lakh 3 le keh kape. In jouse kasuhtheng got. Kachan got laitah hi hiche gal hung mai. Ahi chu sepai hi sepai sung ma kingai in. First time a la, houin phatah a po a. Houin jong chu lakh 85 lakhs a kan sah chai pan pan 7 months kakai pan pan la le. Ihung kidal mang u hitai na. Hichan geiya chu houin chu kipuna ahi. Hijeh chun tunin loi ho ni ho hi kakipah in, hitin Pathen in kitilkhou hitin. Christmas seh seh le Pathen het ahipon, Good Friday seh seh le Pathen het ahipon, January a pat December tokah eiho police ho in jong Pathen heleu hen, insung a ichate jong vangpha intin, ijin jong eilungset intin, ichan jong eingailu intin, sepai kon khat hi, hitin ahi, khat in seisao ding dang. Sepai eiho, sopi vaiphei khat, havildar khat, 6 IB athi tan ahi. Athi ahin, ajinu hin, sir, pension neidalpi tete, kei office a pension kadal ji. Abolpi ahin, achapa hi lekha them hi kit chu. Chukham chate ho lekha them tahtah um. Ama achapa hi, kachai ni hin, Lamka a ka in kahon in, pon khat eisilpi in, ahoulim in achapa hi, sir. Mi chate chu apa hung le hepa ti adal u hi, kei chu kapa hung le kajam ji ti chu. Gamlanga kajam mang ji ti chu. Sopi pa chu ipi nam tile kapa hi ju ham. Kanu an vo le, keiho in ho le, kajam ji ti. Ya mipa tamtah hi acha namu le kicha a, aji namu le kicha mipa tamtah sepai um ding ahi. Tulai mipa acha namu le, akineppi ding, aji namu le, kaden kan neipui, kan neipui hung tai. Ati na thei ding ahin pui man diu hi. Ajeh chu eiho, inai ma ikham deh diu va. Iji cha harass ibol la hi. Langa duty chi ho hi, iji cha pa kipa mi tamtah um ahi chu. Ahinla mipa phatah tah chu, iji cha ngailou chu, aji cha duty a chi ding koi, hom to he pa, nang nom lou, nom lou hi chu. Hitabang ati na thei ding mipa dinmun idin u ngai hi na. Hijeh chu police bol ho jong, mipa pha nang hin diu pa hi. Sepai kitah, sepai dutiful. Ateng tah le officer ja, medal discipline he. Tunin OC pa hi, na kena alungthim a sei diu hi. Sepai mi 20, 30 na mu bin. Chulai lai khat alungset tu um mai ti, ilam teng le discipline maintain abol chi. Sepai ja discipline neilou chu. Kivet nom dehset lou chu. Hia i chunga ni ei jong hi. Discipline le ei vet nom lou hi. Example a kasei le. James Doipao hi apa hi havildar ana hi. 7 ama. Ama mi upa hi tun CO Kangpokpi tan na. Ama kan te tuition ala. 7 ama Manipur Rifle School a kai a. Ahivanga chu akitah jeh hun tuni sappao a themsel in. Apa hi Muslim ho kah khat a um lai hin, lapi tau, Tamil ang chi ta. Apan Babupara a, khu thi a cha chu, achapi a vai chu. Ala, James hi Manipur Rifle chai chun, Youth Department a ana kiva, kakibol, kakiloi, loi jing bin. Ijong ana kibol hang hin sot ta chu. Heogin, tai, tai bol le. Ale, Central a khun, Gate officer an ji ke, kum ni kum thum a katong in, ahung lou kit in, mi upa kai in, ina kam nom e, ajeh le, section officer an kilah tan, SDC le SO tha ka, SO je kila secretary tu tan. Cha chu pao chu na phana chu. Ahoi ajeh le, MPS an mu tai. Probi jong in kan hi first ma hu na hi, kei jong hu secretary kai chu na kana to. Pao na na, ho ka lo chu. Ho ka lo. Achi hu ka he ta chu, pa hi, sir ka kilo ya, ho ka lo. Ang kile hon sir, nang ki pa, yin kang se. Ka discipline neilou lai a chu, hichu a khat amin a kikou chu, jong chu discipline. Ho nom tha lou chu, o sir ka ti le, yin ti le. La ho lo ngai lo se first ma hu sa na chu la gin a tu hi. Ahivangin, lunggel thei tin, gal kichai vang chun, som, ka tu khom in, ama sum ka sa chai in, kei a jong kei min a lang sagi ka la uvin, beng a. Chong chu ka sa uvin. Tun ka hun sa u khun sopi na ka ho to. Sopi Nepali kiti ho na. Christian ho chu akai uvin. Hia chun tunin, imacha seilou ding kati le, ka kipah behseh. Pathen het pau hi, Bible in jong, chihna bulpi kipatna ahi ti na. Hia chun tunin, ka title ka lah na le khosung khat sang upa tam lou. Apha mama jing in na. Ahoi mama jing in. Jong, OC pa, upa le in bol jong. Hia chun quarter hi um di hen lang. Quarter hi um hen lang, police ho sin na, jida sa te la koi hen lang. Hata tan hun khat ong sao tin le han. Sa na ma nom di. Isi ma nga hi. Eiho sepai ho hi, sila la la le. Kin hama tat tu nei so na. Min jong i thei nom lou, i jong mi thei nom lou chu. Eiho sepai le sepai mama chu i kiloi ding le nom ahi chu. Hia chun, atan bol uvin lang, quarter kisap uvin lang hila. Station charge ka la le. Police station charge ka la le. Cha chu Pathen jong chu i kichen da di ham na. Service jong Pathen phatthei boh diu. I sum u chu phatthei kibun, i chate u cha kula chu officer len tah tah hung um di. I sei doh nom uvin Pathen in phatthei boh uvin tin, OC pa jong sot tah um in kiti le la. Army gate na pan, lam a hi muang sa sa um mai ti. Kangpokpi la um nom ve. Am sungin Pathen phatthei boh in tin, Zaman hon jong, tin dan la subordinate officer. ASI pa chunglam si, SI chu ka second OC, Helgenthang sap jong hi, mi lah lah mi pha. Ko officer group ma ka sei in. Helgenthang hi, mi sit jong bol lou, mi phat jong bol lou, mi pha le ka ti le. Ini se. Christian te alunghan jong ke kha poi. Christian te ahi, iti ham, mi chi sit na bol lou ke kha poi. Mi pha tah, officer pha tah khat ahi na. Ami a CU7, alungthim a chu tabang mang thei pon. Ama lang ivan na na chu mi a CC mi pha tah ahi hin. Hia chu, officer tamtah hon, alo ni thei lou na. Inspector la min thao pen, JK jong alo ni, jolo alo ni thei lou hin. Tun, ahi chu mai, mi hi aphat lou jong le, adil a thi min, aphat jong le adil a thi min. Ti jong hi i lo tam, ka ti, ka ti jong ka kisei ngam ji le ma. Chan ya, hi talent ni ta, second OC khat ani vin. Hiti a hi aphat jeh a OC pa jong hi khat relax thei hi na. Hia chun mang nung ka kipapi in, Pathen phatthei naboh in tin, nam sungin jagan tamtah in, Pathen hetna nei hen ti hi, ka ga sei doh na hi ka kipe Pathen in phatthei boh in lang sei hial mi kingaidam u ti. Chuche thuman tamtah, kina kunin, ngai ta tauvin tu hin, si na sei ko, lo lo. Le hung. Kei hung sei ding imanang ahipoi. Ka loi ho pi, ladies ho, ji te ho, ji te ho. Na ka din ding e ti jeh uva chu hung ding mai ka hi in. A ching lou, a thei lou ka hi deh poi in. Ka sei lou pen ta chu hung poi in. Tuni nikho a OC pa in, na chate, na naote ho Pathen thu a na jih a hi ka kipapi mama uvin. Hijeh a chun nute ho jouse in, ka kipanau vetsah in OC pa toh, second OC pa toh maicham sem pa hi, pon neocha cha cha ga osah nom in teng le, chi ka bol lou teng le, police ho a ji teu se jong hung lang, a nu teu jong hung lang in lim, pon ko pi ho toh lim ga kin khom ang ti chu ga hesah e. Pon sil ding te ho, ka loi ho chu hung lang. OC pa hi, second OC pa hi maicham sem pa, baby hi hung lang. Long ngan tau. Pathen lungsetna jal in, eihon lunggel uva ngaito thilbol ho lolhinna imu uvin, keima phat chan geiya jong dingdoh thei dinga ka um jeh in amasapen in Pathen ka thangvah in ahi. Tuni program a, hiche program kan tahdoh ding uva hi, ahi dol tah hi, eiho program che dan hi ven ahile, kihoulimna phat hi vote of thanks bou hi ding ahin ka vet le. Kei hin ka lunggel a hi, eiho, chulai ka hung posting na hi tu lha 29 hung ding ahile, kum ni ka hi le tai. Hiche sunga hi ka loi ho jouse ahina. Eiho hi phatah a ka report ahin. Phatah a report, secretary report dan a ho man ding kati ahin. Ahin, tunia maicham ilamkai peh u, Aju Lamboi ahin, chule adang dang, adang dang a eipan peh u, Mang, chule ka OC pa ahin, chuteng le Sir Hegin, Subedar Sahab, Nodal Officer, Leimakhong area. Amaho te ho jousen kamin ahin pah pua. Seiphatna lang ahin sei soh kei le, na sei diu hi, kisei khel kha le, kichai deh deh hi ahi. Soi jong chun bol, ahin bol ngam deh deh hi. Chea chun kin jong phat hi kahin lah sao lou ding ahi. Sei ma bang uvin, tuni program chu chair jong hi 70 ham bou kana lah u ahi. Ahin kei lunggimna pentah hi an le tui ti ho imacha kalunggim pon. Thusei nasah ding, kitilkhouna ding jong hi avat behseh lou a kahet jeh hin kalungneo pon. Ahin program hung kigon a, itobang kin jeng hoipeh dinga, hung peh diu ngailu cheng kikou khom ho hung lhin lou a, touna hung on ding kin kichat pentah ahin. Kei gel a chu adih pen a hung kilah ahin. Kei gel chu jat chen chu hung mai thei. Hijeh a hi, chulanga hi ka um a, kaloi ho jouse u, nanga te hung dam, hung lou dam ti hi adoh toh, adoh in kei hi, sei dam. Ina jong kho, mi ga pachat, chule mi ga hou thip thip, mi len kihou hi kabol thei lou ahin. Ahivangin tuni chu phatah a kakigon a, kakitim a, langa hi nute ahung ho chu het kham kham chu, chibai kana bol ko te tu jong nasa mai thei, kei jong kho kisa. Bol kha lou jeh ahi. Tah tah ahi. Ai kana bol a, koi pen a nahi ham, koi pen a nahi ham, tia kana bol chu. Ka gel a le ka ginchat thim lou ho. Amasa langa na hung pan jeh u chun, kong ka lung ana len thim tan. A hung nom cheh cheh in, chomai u pan a chel ho jong. A me ding hung hi le. Kin jouse u hi, lolhing ahitai ti a jong kilah ahi. Kipa um lheh jengin. Tua, hiche program hung kihon a, hung kihon dinga pat a hi. Keiho, kakivah nau hi sang a sang jeng ahi. Tiam, tunia hi ajite, a-inkote, ahung lou um pou pou a le. Punishment ho hi sei jong sei da tan kati, sang behseh jengin, note na paote ho, mun chom a transfer dinga, na, gun mai thei u hi jeng. Hile, kipah uve ti chu ahi jengin, ibula panin, imacha, isuboi thei u, umlouva, jona phat chan, eipeh u, chule, boina, ima umlou hela, smooth thei na program itol lhau hi, mipi ho, hung jouse ahi, chule, hiche kei, phat jou a kona jong hi, phat chan um nalaiyin, chujongle, hiche jong kei jongle khun um nalaiyin. Chu jouse hung kimangcha, aboncha, hiche lai kin mong mong a pan hinla jouse, aboncha chung cheh uva, kipa thu kahin phongin, nangmaho jousen, itobang kin nahin jep uva, lolhinna eipeh u hi, naboncha chung uvin kipa thu kaseiyin, Pathen kathangvah in ahi, ima phat chan chu tante. Vahchoi la sahna phat ahi, bonchauvin dingin vahchoi la sa utin, an le pauchapna dingin, phat chaina nau toh lhonin kamgin in, pauchapna inei peh diu ahi. Pathen in ei seijan u, achom kati lengkhom u. Sopi neite, kichen lungteng. Sopi neite, kichen lungteng. Ole lhani nei khen jongle. Ole lhani nei khen jongle. Kilungsetna mil poute. Kilungsetna mil poute. Lungset ding vaipan vah jing hen. Lungset ding vaipan vah jing hen. Phatchom khat kichen jongleu hen. Phatchom khat kichen jongleu hen. Khatvei kimuto kit ding. Khatvei kimuto kit ding. Pathen in eiching jing u hen. Pathen in eiching jing u hen. Kimuto kit kaseuvin. O sopi deite, kiphal phatna. O sopi deite, kiphal phatna. Ganjal in chibai kabol in. Ganjal in chibai kabol in. Imanong ingaidam ute. Imanong ingaidam ute. Pathen vangpeh ichanna ding. Phatchom khat kichen jongleu hen. Phatchom khat kichen jongleu hen. Khatvei kimuto kit diu. Khatvei kimuto kit diu. Pathen in eiching jing u hen. Kimuto kit kaseuvin. Sopite kichen jongleu hen. ipi kiken jong leu hen. Ngailutna neikhom khom jing hen. Ngailutna neikhom khom jing hen. Deichat kimu hih jong leu hen. Deichat kimu hih jong leu hen. Van gam a din kinem ute. Van gam a din kinem ute. Phat chomkhat kikhen jong leu hen. Phat chomkhat kikhen jong leu hen. Khatvei kimuto kit diu. Khatvei kimuto kit diu. Pathen in neiching jing u hen. Kimuto kit tauvin. Kimuto kit tauvin. Taona nei te le. Ka kipah uve Lalpa, nangman hun hoitah mai neipeh jeh un, amasapen in nakeng kipah thu kahung gen ahi. Ka kipat kon u, ka tot kon un, nangin ka hunte aban chan chan in, jou thei a, boina haksatna toh umlou a, neipui tah jeh un le, nakeng kipah thu kahung gen kit ahi. Ka kimatchahna sung u, nangma dei bol lou lam, ka hikha u, ka bolkha u um chun nangman eingaidam a, chule nangma loupina dinga ka hikha u, ka bolkha u um chun nangma, tunung dinga keima a dinga kalsonna nangma lampi nai jo theina, theina dingin, eimalsom diu le kahung don ahi. Tuhin aban Lalpa, hung kikhen jal ding kahi uva, an kong te le kanei nalai u, je kanei diu kadon diu ho jouse hi mihem a dinga, neh sol don sol um thei a, eiho chu umlou a, kaneh kadon hin thisan vitamin pha achan a, damna pha achan theina dingin, eimalsom diu le kahung don ahi. Kagen thil kagen val eingaidam in, jouse chu Lalpa Jesu min in kahung don ahi. Amen. An neh ding dan khatvei gasei katin, minu mipa ho hung jouse chu ne masa uvin tin, eiho police amuna um ho jouse chun chomkhat khongai utin, an kong kisem hi, nu le pa, cha le nao ahung ho jousen, einepi masat u ahi ti chu gasei ahi. Zol. Smile. Smile. Okay. Video. To nom ho la pu. To nom no. Joyson nu, tui nai mo? Nang vel hon te. Kapu, kipat u te. Date 3 December 2025. Jingkah matah in tichun mit pom hen hunin, ma iphet man lou jeh in kakithou uvin, decoration a dinga go sat dingin kakalsong tauvin ahi. Imol ding haosapu ten kalhung uvin, hitia chun cha le neh thei jong eidonsah uvin, hiche kadon jou uvin, go satna mun lang imol ding haosate a kiphal tah a mona hin toh uvin, hitia chun haosapu te go sat dinga kakijot suh tauvin ahi. Pongphal tah le lunglen tah a kenga hiche go ho geiya in podoh peh uva, imol ding haosapu te chunga jong kipa thu kisei in ahi. Pathen in amaho jong phattheina boh jing tahen ti chu police station thalheng in keiman kahin phongdoh kit in ahi. Hiche hi line hol dai pu ahin, Advent Christmas 2025. Second OC ahin, Bana Sarmang. English ten, "Unity is strength," tiu chu. Tuchung Advent Christmas hung kigon ahin, "Unity is strength" ti pen khu, pankhom thahatna ahi tiu khu, adih mong mong e ti chu kimudoh in. Officers kiti lou, constable kiti lou, head constable kiti lou, tichun pan kala khom uvin. Kin jong hung lolhing thei in, lolhing mai mai hilou, nasatah in alolhing in, hijeh chun kapankhom nau thahatna ahin, lolhin ahi ti chu mudoh in aumin ahi. Tahsa toh kitoh lou a kai jong um e tiu e. Chalanga nupi ho khat chun na. Alim toh kitoh lou a kai jong um e nupi khat in. Depends koi ham. Chet la ne ka va chet ka jo. Wa jo wa ni. Ai, su ya ka. Bu ho tang mu ti le na ba do ji tai ka ti lo. Tang bu wai pe sa mo nong e. La. Jan le nal le jon. Jan te nal che de jon. Ichan sao jo. Lai, hoi ni sa na vam. Lai, sing lou lai he. 30% dan. YouTuber minimum ai, heng sa te hung bol to. 30% bou tu bang lai. Sa lang chai ta. Oi, thap ki dai le. Ale. Lightings bou wa. Hello. Decoration a dinga. Di ana chi ho khai ve. Nasa ho khai ve. Pel ho. Koi in han che. The white washer. Okay. To khang na kia bang ahi jang diu ahi wa thi. Rong ho chai diu tai. Lai ha. Ni thum bok ba. Khai, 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 camera hung ve vin. Day 3, refreshment. Hero pa. pa. A kibol jing mong. Gim nei mong mong tas. Khatvei ni kanu toh kihou hon le kate. Mizoram hon te lha ta ole. Hi, hi, hi. Go. Go there. Beautiful, beautiful. Beautiful. Nasa momo tai se. Tuchung Advent Christmas manna ding kakigot nau hi, kigotna lah lah a jong athupi pen, nasa loi pen khat ahitan ahi. Date 7 a kin ding chu date 3 December a pat in kigotna kapan uvin. Date 3, date 4, date 5, date 6, date 7. Hiche nikho ho sese a chu, hitia chu social work kabol jing uva. Station sung Advent Christmas manna dinga kana jem jing ahi. Kigotna lah lah a, kigotna nasa loi pen khat ahitan ahi. Viewers hon decoration hi na masa lou. Sei jap jap. Tu chunga mi chia di police station a amat nu he. Tu chunga police station a kiman ho. Decoration na le, decoration. Ha? Day 4. Preparation for the Advent Christmas, which is to be held, which is to be celebrated at Leimakhong Police Station. Mess lang mopo di ho hi ve. Munlui post. Ja um ta. Ukamgin makaina noiya Munlui post hon neh le chah, amaho hi jeh a kasei phat man ahipon. Ame hon chu kin ni a chu tui mong mong jeng in ahi. Them mong mong uvin ahi. Che hi, che hi e. Ding le. Bol cha ding hi. Pai mong mong e. Fourth day, fourth day refreshment. Preparation for Advent Christmas. Sa sem ding, sa bol dingin, kisukhom tauvin ahi. Long. Mo, sama chi su te. Pata de. Thapu nang ka sung pen ni hung po su te mo. Ai, na koi, na koi. Ka nung vet ta le ka ga. Pung 6 vel ahi tan. Mai ji. Kem tam ta ni he. Me pa. Ni wal lo wa. Ni pin wal to han. Khang to lo pu. Ma lai kyo lai na. Sa bol dingin jingkah matah in ka kijot suh tauvin ahi. Mat doh lou lai piu chu. Peng hih lai a chu. Sambu langa khun hung tai. O Thangcha. O Thangcha. Tu ijat ham? Tu nga vale kya vang? Ki ba hi. Ki ba hi. He na vang tu nga ki tu. Anam na jao vai mo. Sanel ho dinga pahcha, cha len tah tah ni hung tung tan ahi. Pul, pul, pul te. Kapu hi, khulit la hun cheng le na. Kapu cha pan le. Bol dan ma, dem ha ga kilep di thu hin ten. Nang nom lou le ma kimang thei hi. Ka hung tu ka kul kul na ka phone na dop nom. Dop kit lou. To di o, tu pa chat bol lo. Oh. Bol thei lou mi pa chat le. Tua chu ve tu mo. Bible chang khat hung tahdoh kit e. Tunia dinga tu bol ta hi le, pi di hi le. Ale thingte ni jong hin ka chen thu. Nam se chu hai. Kan lam pa hi phat phat to. Ama am lo chu. Christmas.